Ok, baengh orn bun taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh muoz-doic yiem naaiv norm lungh ndiev fai yiem naaiv norm baamh gen. Yie nyei mbuox se heuc Yangh Jiem Seng, fai fu'jueiv mbuox heuc naaiv Guv Zou. Yie cuotv seix yiem Mon Laem laangz, yiem เมืองมึง, Janx-Laauv deic-bung. Ih zanc yie mbuo se daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem naaiv Sacramento, California saengv. Laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov nyei yie yaac maaih ziangh hoc hnamv jienv daaih gorngv waac buangh taux mbuo Iu-Mienh muoz-doic yiem naaiv baamh gen bun mbuo yietc zuangx hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv wuov nyungc. Tov juix baengh orn bun taux mbuo Iu-Mienh muoz-doic yietc zungv oc. Yie oix gorngv bun mbuo muoz-doic yietc zungv muangx nyei se maaih hietc nyungc fai maaih hietc joux waac yie oix daaih gorngv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv, bun mbuo ndau wuov nyei Iu-Mienh, mv gunv gorngv sienx Tin-Hungh mi'aqv fai, maaih deix yaac mv gaengh sienx Tin-Hungh fai, gauh camv nor yie se hnamv taux gorngv oix bun mbuo Iu-Mienh muoz-doic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh deix hiuv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov nyungc. Yie nyei waac nyei eix leiz, yie nyei waac nyei hoc-dauh fai mbuo gorngv taux eix leiz naaiv se gorngv taux gorngv mbuo Iu-Mienh oc, qiemx zuqc hiuv nyei fienx wuov nyungc wuov. Yie gorngv nyei se maaih hietc diuc fai hietc nyungc eix leiz yiem naaiv yie oix gorngv bun mbuo muoz-doic muangx nor, tov mbuo longc hnyouv nyei muangx taux naaiv deix hietc joux waac nyei eix leiz. Liuz yietc joux yietc joux nyei eix leiz se yaac maaih ndaauv deix nyei yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz nor, tov mbuo muoz-doic yietc zungv ndau wuov nyei longc mbuo nyei jaaix nyei ziangh hoc muangx gaax oc. Yie gorngv nyei gorngv hietc joux waac, hietc nyungc wuov se maaih hnangv nor. Da'yietv nyungc, zoux haaix nyungc ndau wuov nyei mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh. Da'nyeic joux oc, fai da'nyeic nyungc naaiv se gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Liuz da'faam joux fai da'faam nyungc se gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh, mouz laanh mienh fai mouz dauh mienh zungv benx zuiz-mienh fai maaih zuiz nyei. Da'feix joux se Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh mbuo. Da'hmz joux se gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei njoux en. Da'luoqc joux se tin-dorngh se Tin-Hungh nyei guoqv. Da'cietv joux, mbuo mouz laanh mienh zungv oix zuqc siemv yaac dingc zuiz. Da'betv joux, Tin-Hungh sung buoz zuov jienv zipv mbuo nzuonx. Naaiv deix hietc joux waac nyei eix leiz se longx nyei. Tov bun taux mbuo Iu-Mienh muoz-doic yiem naaiv baamh gen yietc zungv bun mbuo dorngc mbuo nyei ziangh hoc jaaix zoux daaih muangx. Nor yie oix gorngv borqv jienv mingh taux naaiv deix hietc joux waac nyei eix leiz bun mbuo muoz-doic. Mv baac ndaangc yie oix gorngv deix waac nor, yie tov naaic joux mbuo mienh muoz hnamv mangc gaax oc. Ndau wuov nyei, ndau wuov jai naaic aeqv, maaih jai-nyeiz ndaangc. Mbuo gorngv maaih jai ndaangc cingx daaih ndau wuov ndauc jaux, fai maaih jaux daaih ndau wuov cingx daaih nzunx jai daaih benx jai, benx jai-nyeiz. Hnangv naaic nor ndau wuov nyei, dongh mbuo muoz-doic sienx liuz Tin-Hungh deix nor, yie sienx gorngv mbuo se daaih hiuv duqv nyei orqc. Mv baac dongh mbuo muoz-doic mienh muoz dongh wuov mbuo Iu-Mienh mv gaengh hiuv duqv sienx Tin-Hungh deix, mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh deix nor, tov mbuo hnamv mangc gaax ndau wuov nyei, jai naaic aeqv, maaih jai ndaangc fai maaih jaux ndaangc hnangv haaix nor cingx daaih benx jai cuotv daaih nyungc wuov. Mv nzunc naaiv yie gorngv borqv jienv da'yietv joux mingh orqc, dongh gorngv taux gorngv mbuo zoux haaix nyungc cingx daaih oix zuqc sienx Tin-Hungh nor joux waac wuov. Naaiv joux waac nyei eix leiz se hnangv nor gorngv, yie gorngv bun mbuo muoz-doic zungv duqv muangx, mangc gaax ninh waac hnangv haaix nor mingh orqc. Da'yietv joux se weic zuqc mbuo yangh dorngc jauv. Mbuo sipv mienv fai zaangc mienv naaiv se yiem mbuo Iu-Mienh piuh jiex koiv daaih cingx daaih zaangc mienv daaih, cingx daaih sipv mienv daaih. Mbuo Iu-Mienh nyei guei-gi leiz-nyeic fai ei-douh yaac maaih ziex nyungc longx nyei. Mv baac maaih deix maaih nyungc baav naaic zoux daaih fai longc daaih hoic zuqc mbuo ganh fai dangv zuqc mbuo ganh. Hnangv naaic ndau wuov nyei, yie gorngv taux naaiv deix jauv naaiv se yie gorngv nyei i nyungc eix leiz, buo nyungc eix leiz yiem naaiv norm dorngx gorngv weic haaix diuc gorngv hoic zuqc mbuo ganh fai dangv zuqc mbuo ganh naaiv oc. Da'yietv nyungc se mbuo dorn caux sieqv naaic lorz buatc doic daaih, oix dorng jaa longc zoux auv zoux nqox fai zoux benx i hmuangv nyei jauv naaiv. Ninh mbuo lorz buatc daaih ndongc haaix hnamv mv baac ninh mbuo oix zuqc heuc mienh fai mbuox mienh tengx ninh mbuo mangc sou. Mangc sou gorngv ninh mbuo i dauh puix duqv horpc nor, ziouc duqv longc benx i hmuangv aqv, fai duqv dorng jaa aqv. Mv baac se gorngv mangc sou gorngv, sou nyei waac-nyouz gorngv daaih maiv horpc, gorngv daaih maiv puix nor, naaiv deix i dauh dorn caux sieqv naaic, mv gunv ninh mbuo i dauh naaic lorz buatc doic daaih ndau wuov nyei ndongc haaix hnamv, mv baac maiv haih duqv longc, weic zuqc nzauh heix jienv gorngv ndau wuov nyei longc daaih ndau wuov nyei maaih setv oc, maaih setv, setv domh mienh fai setv naaiv setv wuov naaic se mbuo Iu-Mienh nyei waac gorngv daaih maaih hnangv nor. Yie ganh se mv hiuv duqv zien ndongc haaix, mv baac mbuo gauh hiuv duqv yie, mv baac se deix jauv naaic ei yie bieqc hnyouv naaic se hnangv nor mienh nyungc. Hnangv naaic sou maiv horpc nor, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix hnamv yaac maiv haih duqv daaih longc zoux auv zoux nqox aqv. Naaiv se longc daaih dangv zuqc mbuo ganh nyei jauv, dangv zuqc mbuo nyei oix fim wuov nyungc. Liuz da'nyeic joux se gorngv taux gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc yaac oix zuqc mangc hnoi. Mangc hnoi nyei jauv se mbuo gorngv nzauh heix gorngv wuov, mbuo zoux haaix nyungc naaic mv mangc hnoi nor, zeiz dorngc mienv fai maaih baamz. Zoux liuz, se gorngv mbuo mv mangc hnoi nor, mbuo zoux liuz nyei jauv fai zoux liuz nyei ga'naaiv fai mbuo gorngv zoux haaix nyungc naaic mbuo zoux liuz nor, nqa'haav maaih dorngx mun fai maaih lamh maaih sic daaih maaih jauv daaih nor, mbuo gorngv, ov, naaic laaix mbuo mv mangc hnoi cingx daaih baamz zuiz, cingx daaih maaih baamz daaih. Nor mbuo zoux nyei ziex nyungc ga'naaiv naaic mbuo zuqc caeqv guangc. Naaiv naaic zoux daaih hoic zuqc mbuo ganh zien-zien naaic mv zeiz hnangv nor nyungc. Liuz da'faam joux se gorngv taux gorngv mbuo zoux auv nyei mienh oc, m'sieqv dorn zoux auv nyei mienh zoux nyaam naaic ndau wuov nyei, ninh oix zuqc yiem haaix yaac hnangv mbuo gorngv taux gorngv maaih ngamv nyei jauv wuov, oix zuqc ngamv, ngamv ong-buoc fai ngamv baeqv fai ndau wuov nyei ngamv zoux lorqc hlo nyei mienh. Hnangv naaic ndau wuov nyei, ninh zoux auv nyei mienh naaic, zoux nyaam nyei mienh naaic ndau wuov nyei, yiem haaix norm dorngx yaac se zeiz da'faanh ndau wuov ninh mingh zoux gong hnangv oc. Beiv taux gorngv hnangv mbuo lungh hnoi mingh zoux gong kouv gau, zoux liangx-ndeic gong ndau cietv kouv nyei, nzuonx daaih hnamv jienv gorngv mbuo duqv hitv kuonx oc, zueiz don hitv dangh kuonx. Maaih deix nor nyiex jienv gu'nguaaz kouv gau, mv baac oix zuqc ndau wuov nyei se gorngv hnangv maaih ndau wuov ong-buoc fai maaih baeqv fai maaih haaix dauh lorqc hlo nyei mienh yiem jienv nor, ninh daaih don yaac maiv duqv zueiz. Yiem haaix norm dorngx yaac oix zuqc ngamv jienv yiem, maiv haih duqv zueiz. Naaiv za'gengh kouv hoic zuqc mbuo ndau wuov nyei m'sieqv dorn zoux auv nyei mienh naaic. Naaiv se zoux daaih hoic mbuo ganh mienh, zoux daaih bun mbuo mv maaih njien-youh, bun mbuo mv maaih baengh orn. Leiz se gorngv hnangv naaiv Meiv Guoqv nyei waac naaiv gorngv taux gorngv mbuo ki zuqc mbuo m'sieqv dorn nyei mienh wuov nyungc. Liuz aqv, daauh taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc ndau wuov nyei sienx Tin-Hungh. Jang daauh joux yie gorngv taux gorngv mbuo yangh dorngc jauv se dongh naaic aqv. Liuz da'nyeic joux se gorngv taux sienx Tin-Hungh se benx zien leiz, dongh ziangh maengc, dongh wuov diuh jauv, mbuo horpc zuqc sienx Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac yiem Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc gorngv daaih nyei waac. Tin-Hungh se dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Mbuo horpc zuqc sienx Tin-Hungh wuov nyungc. Liuz aeqv, dorn caux sieqv lorz buatc doic, oix longc zoux auv zoux nqox, ninh mbuo longc duqv. Mv maaih haaix nyungc daaih nqaeqv laanh dangv ninh mbuo. Naaiv se horpc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo gorngv taux hnoi naaic se ndo nyei, hnoi-hnoi longx, weic zuqc Tin-Hungh zoux daaih bun, zeix daaih bun mbuo fih hnangv. Mv maaih haaix hnoi gorngv maaih hnoi mv benx, maaih hnoi ciouv, naaic mv maaih hnangv nor. Hnangv naaic m'sieqv dorn zoux auv zoux nqox naaic yaac mv zuqc ngamv haaix dauh. M'sieqv dorn nyei leiz caux m'jangc dorn nyei leiz fih hnangv, ndo nyei fih mbaengc nyei nyungc, fih ndongc nyei nyungc, mv ki haaix dauh. Hnangv naaic, liuz weic zuqc Tin-Hungh se zoux mbuo nyei lungh zaangc Diex, fai zoux mbuo nyei Die, dongh zeix mbuo cuotv daaih wuov dauh. Ninh zeix ndau, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv yaac dongh zeix mbuo cuotv daaih wuov dauh, bun mbuo maaih maengc ziangh naaiv norm baamh gen, yiem naaiv norm lungh ndiev nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv deix waac se maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih gorngv fai yie ganh la'guaih gorngv daaih nyei waac, se yiem Ging-Sou gorngv cuotv daaih nyei waac. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh maanh, mbuo gorngv lungh ndiev mienh naaiv, Janx fai mienh yietc zungv haaix dauh yaac hiuv duqv taux gorngv Ging-Sou nyei waac se benx zien nyei, se mv zeiz jaav nyei waac. Naaic haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac se zien nyei nyungc. Hnangv nor yie oix gorngv taux, gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei jauv-louc bun taux mbuo muoz-doic muangx orqc. Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux naaiv nyei da'nyeic zaang, da'faam yiemc mingh gorngv nyei waac se hnangv nor. Gorngv taux gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei jauv nyei yietc nyeic se hnangv nor oc. Da'yietv Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc se jiez gorn hnangv nor gorngv, Jiez gorn Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mou zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Wuom gu'nguaaic mapv hmuangx nyei. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei waac. Meiv Guoqv nyei waac ninh hnangv nor gorngv oc, fai mbuo gorngv Ang^gitv waac se hnangv nor gorngv, ninh gorngv, In the beginning, God created the heaven and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the water. Liuz aeqv, mbuo mangc gaax Janx-Laauv waac ninh hnangv nor gorngv. Janx-Laauv waac ninh gorngv, เมื่อพระเจ้าตั้งต้นเนรมิตสร้างจักรวาลนั้น โลกบ่ทันมีหุบห่างและยังว่างเปล่าอยู่ ความมืดได้หุ้มห่อมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล และพระวิญญาณของพระเจ้าได้ปกคลุมอยู่เทิงหน้าน้ำ Liuz aeqv, Janx-Taiv nyei waac ninh aengx hnangv nor gorngv, ในปฐมกาล พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินนั้น แผ่นดินก็ว่างเปล่าอยู่ ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าก็อยู่เหนือน้ำนั้น Naaiv mbuo mangc taux deix biei fingx mbuo gorngv biei nyungc mienh nyei waac yietc zungv dongh wuov joux waac gorngv daaih, gorngv taux Tin-Hungh, ninh se yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh se dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Hnangv naaic nor mbuo mangc borqv jienv mingh taux gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei eix leiz se hnangv nor. Jiez gorn wuov orqc, jiez gorn se maiv maaih haaix nyungc, kungx wuom mapv maengh mapv hmuangx nyei hnangv. Mv baac Tin-Hungh daaih yiem nyei. Naaiv doqc jangx doqc, Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang da'yietv da'nyeic yiemc gorngv taux naaiv deix waac orqc. Liuz aeqv, zeix lungh zeix ndau nyei jauv se hnangv nor. Da'yietv hnoi, Tin-Hungh zeix cuotv njang daaih bun nqoi njang caux hmuangx heuc lungh hnoi caux lungh muonz. Se yiem naaic Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang da'faam mingh lorz da'hmz yiemc. Da'nyeic hnoi, Tin-Hungh zeix cuotv nyungc ga'naaiv yiem gu'nguaaic lungh, yiem gu'nguaaic heuc lungh yaac maaih wuom yiem lungh gu'nguaaic. Naaiv Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang da'luoqc mingh taux da'betv yiemc. Liuz aeqv, da'faam hnoi, Tin-Hungh zeix ndau, se bun wuom yiem gapv zunv yietc norm dorngx bun ndau cuotv daaih. Wuom yiem nyei dorngx heuc koiv, nqaai nyei dorngx heuc ndau. Ndau yaac cuotv lai-miev, cuotv ndiangx ziangh biouv. Se naaiv se benx da'faam hnoi wuov orqc. Yiem Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang da'juov mingh taux 12 yiemc. Da'feix hnoi, Tin-Hungh zeix cuotv mba'hnoi, hlaax caux hleix. Mba'hnoi se hlo yaac gauh njang, bun ziux lungh hnoi zanc, weic bun mbuo mangc duqv buatc cingx daaih haih zoux duqv gong. Hlaax caux hleix se gauh faix deix, ziux lungh muonz zanc hnangv. Mbuo mangc duqv buatc njang deix, Mv baac zoux gong nor mangc maiv buatc zien ndongc haaix nyungc. Mbuo haih yangh duqv jauv nyei, mv baac mangc mv buatc zoux gong. Naaiv se gorngv taux lungh muonz zanc nyei jauv orqc, ndo wuov nyei. Naaiv se yiem Tin Deic Douh Sou da'1 zaang 13 mingh lorz 19 yiemc. Taux da'hmz hnoi orqc, Tin-Hungh zeix cuotv mbiauz caux nyungc-nyungc yiem wuov gu'nyuoz, yiem wuom gu'nyuoz yaac zeix cuotv nyungc-nyungc norqc ndaix gu'nguaaic ndaamv-lungh. Naaiv se Tin Deic Douh Sou da'1 zaang 20 mingh taux 23 yiemc. Da'luoqc hnoi Tin-Hungh zeix cuotv nyungc-nyungc saeng-kuv, hieh zoih caux nyorng ndau nyei ga'naaiv. Yiem ndau-beih yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Naaiv se Tin Deic Douh Sou da'1 zaang 24, 25 yiemc. Liuz aeqv, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh. Tin-Hungh mangc jienv ninh ganh nyei fangx zeiv zeix mbuo cuotv daaih benx m'jangc m'sieqv, zuangv jienv Tin-Hungh ganh yaac hnangv Tin-Hungh wuov nor, bun ninh mbuo gunv yiem koiv wuom gu'nyuoz nyei mbiauz caux norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv yiem ndau-beih nyei ga'naaiv. Naaiv se Tin Deic Douh Sou da'1 zaang 26, 27 yiemc. Liuz borqv jienv mingh, ninh gorngv Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo maaih fu'jueiv daaih hiaangx buangv lungh ndiev, yaac haih gunv duqv mbuoqc nyungc-nyungc saeng-kuv yiem ndau-beih, haih ndaix ndaamv-lungh nyei norqc, yiem koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, bun nyungc-nyungc yiem ndau-beih nyei lai-miev ziangh, ndiangx ziangh biouv, nyungc-nyungc maaih maengc yiem ndau-beih nyei, yiem ndau-beih, yiem wuom, koiv gu'nyuoz nyei, bun ninh mbuo zoux nyanc hopv nyei ga'naaiv. Ziouc za'gengh hnangv naaic aqv. Naaiv se yiem Tin Deic Douh Sou da'1 zaang 28 taux 31 yiemc. Gorngv taux da'cietv hnoi wuov hnoi, Tin-Hungh zoux ziangx gong aqv. Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx. Tin-Hungh ceix fuqv. Taux naaic da'cietv hnoi se benx cing-nzengc nyei hnoi. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev haaix dauh yaac duqv dingh gong hitv kuonx, maiv zuqc zoux gong naaic hnoi. Naaiv se yiem Tin Deic Douh Sou da'2 zaang da'1, da'3 yiemc. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc longc naaiv norm hnoi laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, weic bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en fai maiv haih la'kuqv Tin-Hungh en zingh wuov nyungc. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei se ninh zeix ziangx an fai liouh jienv naaiv baamh gen bun mbuo nyanc, bun mbuo hopv, bun mbuo maaih longc, bun mbuo maaih yiem, bun mbuo maaih zuqv, maaih siou, maaih liouh, bun mbuo nyei buoz-zaux longx henv, haih zoux duqv gong, maaih hnyouv zoih, haih doqc sou, kauv hoqc duqv guai, duqv longx nyei gong zoux, bietv duqv nyaanh camv nyei daaih longc, mbuo maiv oix laengz zingh Tin-Hungh fai? Se gorngv mbuo cuotv seix daaih benx ga'naaiv-hngongx, m'normh ndung, fai m'zing maengh, fai buoz-zaux waaic, maiv haih zoux gong ni, mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo nyei maengc ndongc haaix nyei kouv? Haaix dauh bun hnaangx mbuo nyanc? Haaix dauh bun biauv mbuo yiem? Haaix dauh bun lui-houx mbuo zuqv? Wuov fai haaix dauh bun ga'naaiv mbuo longc? Naaiv deix yietc zungv hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei yiem naaiv baamh gen mbuo ziangh maengc mbuo nyei seix zeiv mbuo maaih longc maaih yiem. Yietc zungv deix ga'naaiv naaiv se Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo, ninh buang waac bun mbuo, ninh gorngv mbuo, bun mbuo ndau wuov nyei maaih fu'jueiv, maaih fun-faqv hiaangx buangv yiem naaiv lungh ndiev, haih duqv siouc Tin-Hungh nyei fuqv. Ih hnoi yie gorngv naaiv deix waac naaiv se gorngv nzengc mbuo naaiv. Liuz nzuonx hnoi dau taux dongh singx njang, yie naaic taux mbuo muoz-doic gorngv taux gorngv maaih jai ndaangc fai maaih jai-nyeiz ndaangc oc, maaih wuov jai-jaux ndaangc wuov oc. Hnangv naaic se bun mbuo hiuv duqv taux gorngv nyungc-nyungc se Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh zeix ziangx yietc nyungc maaih yietc doix. Hnangv naaic cingx daaih ndo wuov nyei jiex jaux naaic ninh mv maaih jiex nyeiz, ninh mv haih cuotv, se zuqc maaih jai ndaangc, maaih jai, Tin-Hungh zeix ziangx jai daaih, cingx daaih jai nyeiz cingx daaih haih ndauc jaux. Mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix ziangx benx m'jangc m'sieqv, mbuo maaih dorng jaa zoux mienh seix nyei jauv, cingx daaih maaih dorn maaih jueiv, maaih fun maaih faqv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Ih hnoi mbuo yiem naaiv gorngv waac buangh muoz-doic. Hnangv naaic yie gorngv nyei waac gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo muoz-doic yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh oc.